Nyadi ditu bala sida tuai rumah benung ngadu ka tambai ka. Tambai kena lemai tu bendera merah tambai Sarawak putih mung mega bendera panggau lagi ka digantung ka ulih bala keduak ditu. Tu sida benung ngadu ke pengawa begotong royong. Okay. Okay, sida benung ngadu ke pandung diatu. Pandung diadu ke sida uh, kena uh, malam tu begawai lagi. Okay. Bala sida ibu ari rumah panjai Morris sida iya benung uh, ngaduka piring. Ya, benung nyediaka piring tu tulung belia bala anak-anak ya. Okey, bala sida rumah panjai. Malam tu mega uhh program tu uhh ngenchau bidai serakup Iban Adat Miring beserakup uhh niri negi ka adat nya slogan kata sida nyadi sida berharap ke uhh Dato uhh YB Alan dipelaba ka bisi datai mega enggau sida rumah itu. Okay. Diatu uh, bendera raban uh, Semada Borneo udah digantung enggau bendera Kamikaze Brothers di uh, nya persediaan awal persediaan awal bala raban Semada eh kena uh, program malam tu. Okay. Ditu kami benung ngaga gotong royong lah untuk um, persediaan malam tu lagi. Nya ya bala kedua ari Semada nya ya Dato Mimin Ali. Jadi uh, sama-sama diatu pengawa sama ngaga uh, sama betulung uh, gotong royong. Okey diatu kami nguai pedara salah siti daripada adat adat kitai Iban lalu ketemuai dia sudah ngirup nama-nama kitai muai pedara dulu. Okey terima kasih. Okey uhh nguji kita nanya aya nama reti pengawa sida seduai aya tu. Aya ka nanya ti nama reti utai ke digantung tu aya? Ni aya kita nanya aya tu nama reti utai ke digantung tu aya? Uhh utai tu pua kumbu kena nama nama reti iya? Enda nemu ku aya ga tu ni ingat ka. Okey. Ha nya aya ha laban tu lagi malam tu sida bisi begarak bedarak mansau nyadi tu lambang iya pua kumbu digantung enggau kemas ah. Jadi kitai beratika ini chara sida rumah Morris tu ngadu ke pua kumbu ah tu kena lagi tai bedarak uhh sida iya ka bedarak mansau. Okey digantung enggau kemas. Okey. Tu bala kitai gabungan Labong Mansau enggau Semada. Diatu sida iya benung ngadu ke pengawa lah ngaga presiden untuk malam lagi. Labong Mansau enggau kumpulan kuntau, kumpulan kuntau nama tadi madik? Kuntau Spring ah. Ari Sibu ah sida tu, ari Sibu. Nya madai ku lurik benung masang lanjang. Baru pasang deh madai empu empai lagi.